Yuav hais zaj neej neeg no na. Zaj neej neeg no mas yog tus txiv mus yuav niam yau lawm. Zaj neej neeg no yog peb muaj ib tug txiv ntxawm, thaum peb tseem me, peb txawj de zaub noj zaub npua. Peb tus txiv ntxawm ntawd, nkawd niam txiv ntawd mas nkawd yeej sib nyiam thiab sib hlub, nkawd yeej ntxias puag thaum me hluas nkauj hluas nraug ntawd los mus thiab. Nkawd sib yuav tau, nkawd kuj sib hlub kawg thaum nyuam qhuav sib yuav. Nkawd sib yuav tau ob peb xyoos ces nkawd muaj ib tug me nyuam. Ces niag txiv ntxawm ntawd tus muam txawm mus yuav txiv. Mus yuav txiv ces lawv tuaj ua tshoob, lawv txawm tuaj thaum noj peb caug thiab Hmoob tseem dhia pob. Lawv txawm coj tau ib tug ntxhais hluas nkauj coj los coj tuaj ua niam tais ntsuab rau lawv tus muam ntawd nrog lawv tuaj ua tshoob. Lawv tuaj ces lawv tseem noj peb caug dhia pob, lawv tuaj nyob tau ib hnub tseem. Lawv txawm kom ua, lawv mus pov pob, cov niag Hmoob laus ntawd mus pov pob thiab tus ntxhais niam tais ntsuab ntawd lawv mus pov pob. Niag txiv ntxawm ntawd txawm mus pov pob tau rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd. Lawv pov pob ib me ntsis, cov laus txawm yuav kom hais kwv txhiaj no. Ob niag hais kwv txhiaj, niag txiv ntxawm ntawd los txawj kawg li, niag hluas nkauj los kuj txawj kawg li thiab. Chiv thawj ces nkawd lam hais ua si thiab nkawd pov pob ua si xwb. Tiam sis nkawd hais kwv txhiaj ces nkawd muab hais ib chim mob siab lauj, nkawd lwv kwv txhiaj, lwv lwv ib hnub tsaus ntuj, mob siab heev, ob niag tsis los tsev li ces niag niam ntxawm thiaj li mus coj niag txiv ntxawm los tsev. Niag txiv ntxawm nkawd thiaj li los tsev ces thiaj tso tseg. Sib lwv kwv txhiaj mob siab dhau ces nkawd cia li sib nyiam thiab. Sib nyiam lawv ua tshoob tag lawv rov qab mus tsev. Niag txiv ntxawm nyob tau ob peb hnub ib ntus xwb, lawv qab mus ntag os, lawv qab mus. Mus txog niag hluas nkauj los kuj zoo li niag hluas nkauj thiab. Niag hluas nkauj twb paub hais tias muaj poj niam, niag hluas nkauj kuj nyiam thiab. Ob niag cia li nyiag sib tham thiab lauj. Niag poj niam los tsis paub, xav tias ntshe tej nws mus xyuas nws tus muam thiab xwb no. Mus ib zaug nws kuj tsis paub, mus mus ob peb zaug los nws tsis paub li. Ua teb tsuag tsuag tag nrho xwb ces twb mus lawm, mus nyob li ob hnub peb hnub tej mam li los. Rov qab los ua zoj teb ib lwm tag xwb rov qab lawm. Ua li ntawd ntshe twb tau li peb xyoos li thiab. Tab sis nkawd kuj tsis ntshai kawg, nkawd kuj tsis kam yuav li thiab. Nkawd ho sib nyiam dhau lawm ces nkawd yuav cia li sib yuav. Ua tus niag niam hlob ntawd mas quaj tas zog tas mus li xwb. Chiv thawj ces tus niam hlob tsis paub, ntxias ntxias ntev ces tus niam hlob paub thiab. Nws tsis nrog tus niam hlob ua ke li lawm. Thaum ub mas mus tom tej teb muaj muaj hma thiab muaj muaj tsov xwb. Tus niam hlob tib leeg xwb, tus niam hlob mus los los nag mus es pob kws pub npua, es pob kws tshiab tej los pub npua. Tej zaum mus txog tom kev ntsib hma tom npua, muab npua dua noj qhov quav ntuag hnyuv tawm cuag dab tsi ntshai ntshai hma. Ces cia li khiav los tsev tsis mus ntais pob kws li los muaj. Nws quaj quaj nws ntshai ntshai tsis tau luag ces tej thaum nws los tsev nws cia li tsis mus. Nws los nyob nyob nws yaum tau khub nws mam ho rov qab mus. Tej zaum ces nws ho mus ntsib teb tug niag neev tsov nyuam qhuav hla plaws kev tshiab khiv, mos yoov mos ntsuab ya zom zaws rau nram qab ke lawm xwb, ua ib siab peem mus ev pob kws ev nplej los tsev. Nws niaj hnub quaj li no taug kev, tej zaum yus nrog nws ua ke mus mas nws quaj quaj tiam sis yus tsis paub li, thaum ntawd me nyuam hluas nkauj xwb tsis paub li ces xav tias cas pheej yuav quaj ua luaj no, twb tsis paub hais ib los li thiab twb tsis paub noog hais tias ua cas koj pheej quaj quaj, ruam tshaj tsis paub noog lawv ib los li thiab. Muaj ib zaug peb thiaj li nrog nws mus ev nplej txog puag nram daim teb. Nws mus txog nrad, thaum ntawd nws txiv tsis nrog nws mus li, nws quaj quaj cuag li, peb twb tsis paub hais li. Peb tsuas yog saib saib xwb ces ntim nplej tsuag tsuag, txheej niag laus thaum tsis ntaus nplej li cia li muab cov nplej ntawd xuas vuv nruam nruam ces pav ua ib teg ib teg ces muab ciaj hauv lub txhab mus ces yus mam li rho ib teg ib teg li ntawd los zoj rau saum lub kawm. Yus ev ib kawm no ces yus tsuas yog ev tau xya yim teg, ntawd mas twb yog muaj zog kawg. Ces peb mus ev li ntawd, muaj ib zaug peb nrog nws mus ev li ntawd. Los txog tsev, nws quaj quaj mus, nws quaj quaj los thiab, los yuav txog ntug zos nws cia li lawm. Peb thab paub li thiab, peb thiaj los qhia cov niag laus tias, ua cas peb nrog tus niam ntxawm ntawd mus ev nplej nws quaj luaj li, quaj quaj mus txog teb, quaj quaj los yuav txog tsev, peb so tim ntug zos tid na ntsiag lawm, peb los tsev no. No ces kuv niam lawv thiaj tias, niag txiv ntxawm twb mus yo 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 hluas nkauj twb yuav niam yau, niam ntxawm thiaj li quaj los ho. Nej ces niam paub paub li os. Peb tias, o, sub niam ua li os. Ces niag txiv ntxawm tau ob peb hnub xwb, niag txiv ntxawm twb mus muab niag hluas nkauj no coj los, coj los txog tus niam ntxawm ntawd thaum ub mas ruam me ntsis, tsis paub li, coj txog qhov rooj. Ces niag niam thiab niag txiv lawv kom lawv mus txhom qaib los lwm, lawv tseem mus txhom qaib los lwm. Niag niam hlob ntawd nyob hauv tsev, saib no na cas ob niag nres nraum qhov rooj, ho niag txiv mus txhom qaib los lwm. Niam hlob mob siab heev heev, niam hlob tawm plaws mus. Niam hlob muab ob niag khawb thiab muab ob niag dua ces dua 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 khawb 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 ob niag, xuas qhov ncauj tom thiab xuas tes khawb thiab tom tom ob niag ces khawb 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 khawb, yog cov nyiam no mas ntshe xuas qws thiab xuas txuas lawm, tab sis txheej thaum tseem ruam zog. Ces lawv muab zij zij zij, lawv muab thaiv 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 ces ob niag ho tau mus tsev, muab niam yau coj rau hauv tsev. Niam yau mus nyob tib tug niag qhov muag nruab qoom hauv tsev. Nws quaj quaj, nws khiav rau tim roob lawm, nws khiav tim roob ces lawv thiaj li muaj ib tug nyuag muam ntxawm thiaj caum caum mus txog tim roob no na has, nws mus de tau ib tsob niag tshuaj noj tuag tim roob los noj no ces xam los tus muam ntxawm mus txog thiab. Tus muam ntxawm mus muab txeeb tau, tus muam ntxawm ntawd mas yeej nto me nyuam hluas nkauj thiab, muab txeeb tau pov tseg. Ces ho los nyob, nyob tau peb hnub, niag niam yau nyuam qhuav los ces niag niam yau nim ua zoo rau lawv xwb, hais lus mog lus muag rau lawv xwb ces lawv xav tias ntshe niag niam yau yuav zoo. Ces niag niam pog txawm tsis tshua nyiam niag niam loj lawm. Nyob tau ib nyuag ntu ces niag niam yau pheej hais lus zoo rau lawv, ua zoo rau niag txiv xwb. Lawv tsis paub tias ntshe niag niam yau yuav txawj phem thiab no ces niag txiv, niag niam hais tias, niag niam pog hais tias, me tub, yog hais tias koj nyiam niag nyab hlob los yuav ob leeg, ho yog tias koj xav tias muab niag nyab tso no los koj xa nws mus, koj yuav niam yau xwb los tau mas. No ces niag tub txawm tias, niam, ua li no los cia ua li los, ces cia muab nyab hlob xa mus. Ces nws cia li muab nws nyab hlob xa mus pov tom neej tsa. Nws thab tsis hais dab tsi li, nws cia li rov qab los thiab. Neej tsa kuj tsis hais li cas thiab. Nws rov qab los, nws los nyob tau yuav los muaj ib hlis xwb, nws niam yau ua phem lauj, niam yau ua phem. Niam yau cem cov niag yau mas cem txwv quav txhi ho, cov niag tuag tau muaj cov niag tuag xwb, cov niag tsov tom tau muaj cov niag tsov tom, noj tau ua luaj li, cas nkees ua koom nej ua luaj li, yuav mus ua tsev wb nyob wb los no ces niag yau cem li no nkaus xwb. Cem cem ces niag niam pog mam li xav tau tias, o, muab nyab hlob xa ces ntshe niag nyab yau no zoo li no xwb ntshe peb npuab tsis sam lauj. Ces cem cem li ntawd tau ib ntus, niag txiv mam li nco niag niam loj. Niag txiv mam li quaj lauj, niag txiv quaj quaj. Muaj ib hmo niag txiv nco nco niag niam yau, thab niam ua hmo rau niag txiv noj. Niam txiv tias, Koj niam, mus ua hmo noj mas. Yog yog yog, yus noj yus mus ua yus mas, pheej kom luag tej ua, luag nkees luag tsis tau khoom mas. Thab niam ua hmo noj, hmo ntawd niag txiv cia li yoo hmo ib hmo tag kis, niag txiv chim chim siab, niag txiv quaj quaj ib hmo. Tag kis niag txiv ua ib siab nyob ib hnub yuav tsaus ntuj, niag txiv thiaj li tuaj mus tim niag niam loj. Niag niam loj mas neej tsa nyob ib nyuag ntu hov deb, yog txheej dhau mas txhob muaj muaj roob muaj hav no kuj tsis deb, roob hav tob tob ces mus ib nyuag tav su thiab. Niag txiv nyob yuav tav su niag txiv thiaj li mam tuaj mus los los nag, niag txiv mam tuaj mus tom niag niam loj. Tuaj mus niag niam loj, hos li niag niam loj tuaj kiag tuaj mus zov teb, tuaj mus ntais pob kws pub npua tom teb no, txoj kev tshuam ces niam loj tuaj kiag dhau plaws lawm, nws tuaj kiag tuaj mus, nws tuaj txog pem tsev, nws tshuav niag me nyuam xwb. Nws tias, Me tub, koj niam mus dab tsi lawm? Kuv niam twb tuaj nram ncauj ke ko, txoj kev ko, kuv niam mus ntais pob kws pub npua no. Tuaj quaj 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 quaj, muab niag nyuam puag nkaus quaj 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 quaj. Thab niam pom niag niam loj ces, Kuv rov qab lawm me tub, kuv rov qab lawm, koj niam los no kuv mam tuaj. Niag txiv ntawd cia rov qab los lawm. Tag kis tom qab nyob ib hnub, hnub tom qab nws rov hlo tuaj, rov hlo tuaj ces los los nag ces hnub ntawd tus niam loj ho tsis mus teb lawm, nyob hauv tsev ua paj ntaub pem qhov rooj, txoj kev tuaj nram tuaj. Niag niam loj nyob twj ywm qhib qhov rooj, ib me chim ntsia nram ncauj ke no, ua niag txiv tuaj txog nrad. Niag niam loj thiaj li tias, Me tub, muab qhov rooj kaw rau, tsuag tsuag wb khiav mus nkaus. Ob niag muab qhov rooj npog nkaus rau ces ob niag khiav rau hauv txaj. Niag me tub nyob sab nraum no, niag niam khiav hauv txaj. Me ntsis niag txiv tuaj txog, niag txiv tuaj dawj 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 qhov rooj, niag txiv hu hu tias, Me tub, neb puas nyob na? Niag tub tsis teb li. Niag niam pheej txiav txiav muag rau niag tub, ces ib ntsis quaj thov quaj thov lauj. Nyob nraum zoov ces txhos caug pes nraum zoov ces quaj thov quaj thov tias, Me tub, qhib qhov rooj os, qhib qhov rooj kuv los tsev ib pliag, kuv nco nco koj niam neb li os. Ces quaj thov quaj thov quaj thov ces niag niam mam li ua ib siab quaj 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 sawv los qhib tau qhov rooj, mam los tsev. Ces los nrog niag niam nyob ces tsis mus tsev li thiab lauj. Puag nkaus muab niam khawm quaj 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 tsis mus tsev ces cov niag niam tais yawm txiv mas cem cem cem. Yog mus mas mus xwb, tsis mus tsev mas cov niag niam tais yawm txiv ntawd yuav xuas tog rau xwb. Nws twb muab xa tuaj lawm nws tseem los rov qab tuaj thiab, xuas tog rau kom ceg dam mus tsis txog tsev. Lawv cem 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 ces nws quaj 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 thov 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 lawv los lawv thaj niam quav ntsej li. Lawv cem cem lawv thaj pub niag niam loj ntawd nrog nws ua ke. Nws tsis muaj plhus ces nws rov qab lawm tsev lawm. Nws rov qab mus tau ob peb hnub, nws nco nco niag niam loj ntawd ho rov qab tuaj. Rov qab tuaj ces nws tuaj nws tsis mus lauj, nws quaj thov quaj thov quaj thov quaj pe quaj pe, pe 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 ces nws thiaj li rov qab los, coj tau kwv tij mus hais. Mus txog ces lawv tias, Peb tsis pom qab nrog nej hais na. Li cas los yog hais tias nej yuav yuav no mas nej rov qab npaj dua tshoob tshiab xwb na, tua npua dua, peb yuav 100 lub txiag, 50 los kho ntsej muag, 50 ua nqe taub hau, mas peb li pom qab nrog nej hais thiab tso nrog nej mus. Ces cov niag kwv tij los cem, niag txiv ntawd ho cov niag neej tsa los cem, ces lawv mam rov qab mus hais niag niam pog thiab, mam tuaj nrog lawv lav niag nyab hlob ces rov qab tuaj tua npua rau lawv noj, rov qab nqa 100 lub txiag tuaj, muab 50 kho lawv ntsej muag, muab 50 coj los them nqe taub hau. Thaum ub mas hais tias tsis muaj nyiaj no tiam sis mas 100 lub txiag no yus twb tsis tau pom thiab, kuj yog muaj nyiaj kawg thiab thiaj muaj 100 thiab. Ces kho li ntawd tag lawv thiaj li muab tso los mus, tso los mus rov qab mus nrog niag txiv nyob. Ob niag nyob nyob ob peb hnub niag niam yau ntxub ob niag ces niag niam yau thab niam xav yuav niag txiv thiab ces muaj niag niam loj ntawd niam yau tsis kam yuav, niam yau phem phem, lawv cia li muab niag niam yau xa rov qab lawm. Ces thiaj li niag niam yau mus niam yau tsis los lawm, ces ob niag thiaj rov qab mus sib tau. Ces zaj neej neeg no thiaj tag li no lawm, ob niag rov qab sib tau lawm.